Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jago he biswo Buddho jati, jago he sokol biswobasi. Sottor aloy alokito hoi, eso he joto dhormochari. Jago he biswo Buddho jati, jago he sokol biswobasi. Sottor aloy alokito hoi, eso he joto dhormochari. Jago he biswo Buddho jati. He Buddho, he Hindu, he Muslim, he Christian. He Buddho, he Hindu, he Muslim, he Christian. কোথায় বিভেদ দেখো হে তোমরা, সবে তো আমরা এক সমান। সেই নিবেদনে এসো হে আজি, করি সবে মনাই। দানোত্তম কঠিন চীবর দান। জাগো হে বিশ্ব বৌদ্ধ জাতি, জাগো হে সকল বিশ্ববাসী। সত্যের আলোয় আলোকিত হই, এসো হে যত ধর্মচারী। জাগো হে বিশ্ব বৌদ্ধ জাতি। একই ধর্মে দীক্ষিত মোরা, সে তো পরম মানবতা। একই সূর্যের আকাশের তলে ঠাঁই হোক একতা, ঠাঁই হোক একতা। একই ধর্মে দীক্ষিত মোরা, সে তো পরম মানবতা। একই সূর্যের আকাশের তলে ঠাঁই হোক একতা, ঠাঁই হোক একতা। যে দানের মহিমায় লভিব আমরা পরম বুদ্ধের সত্য জ্ঞান। যে দানের মহিমায় লভিব আমরা পরম বুদ্ধের সত্য জ্ঞান। হিংসা বিদ্বেষ পাপ কালিমা মুছে যাক আজি হোক ম্লান। অনাগতে যেন লভি সুখ অপার, লভি পরম সুখ নির্বাণ। দানোত্তম কঠিন চীবর দান। জাগো হে বিশ্ব বৌদ্ধ জাতি, জাগো হে সকল বিশ্ববাসী। সত্যের আলোয় আলোকিত হই, এসো হে যত ধর্মচারী। জাগো হে বিশ্ব বৌদ্ধ জাতি, জাগো হে বিশ্ব বৌদ্ধ জাতি, জাগো হে বিশ্ব বৌদ্ধ। tilok judi punno gora etan de oi, judi Bonottar Punnokhetro Bhikkhu Songho dagiri amar ei kormoholabot phule gese nije nije sroddha, sroddha dali guri rabo. Se nokbak jotte bol haman phule gese nije nije sroddha dali guri bedatte Bonottar Punnokhetro Bhikkhu Songhore, Siddhi Songhore, bekkune hujuli gorongor. Phule gese nije nije sroddha dali guri bedatte bekkune tottun hujuli gorongor. Bekkune sadhu, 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 sadhu. Ami sadhu Bhante Songho dagiri phule gese nije nije sroddha dali guri lelo. Ikkine ami mul onusthanot degongor Purnima Chakma ar Jasmine Chakma dagiri. Tarare dijonore ecche dhormoholabot tochchoni guribatte bekkuno toppattun hujuli gorongor. Namo Triratnayo, Chirang Sikkhato Buddho Sasanam. El el gajo tarumi bori age ama begor punno jaga, Kandakarikkong Morisa Bil, Popobon Oronno Kutiran. Mide mide belo sodoge somare pibir pibir boiro abai, monot chit buchoni uccho buccho loi, rong songe chacche macche dhormo holabot pugo agon sroddheyo Bhante Songho dagi, a Manbola Sunanu, a Sunanobi gorba gorbi bap-bei ma-bon. Ecche olo 2569 Buddho bojor, 2025 Ingreji, purbo olode Ajin majo 18, 1432 Bangla, Chukkur bacche din madanot Siji Probarona Purnima dhormo holabot polledi Gojin Bhogoban Buddhore ju ju, se poredi Arjo Srabok Kalyan Mitro Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere tin polla ju ju, tin polla ju ju gojer. Rajbono Bihar Abasik Prodhan, Songho Prodhan, ecche dhormo holabot Sugananu sroddheyo Proggalongkar Mahasthobir Bhante somutto bek Bhante Songhore aro hayottun durottun ecche dhormo poranne bap-bei ma-bon, hiyedi, hodadi, monedi, a tengadi bol dinei ecche dhormo holabot punno bak loyogi. Tomareyo poranor tumottun tin polla siddigol baledi a patturu turu. Pittimit bek poran bolar jinghani baledi hamona gurinei ecche dhormo holabo pogodam gorir pochchoni gottong jer mui Purnima Changma. Somare agong mui Jasmine Changma. Dhormo poranne bap-bei ma-bon lok, Bhante Songho dagire phulo gojor nijeni loi sroddha dali pujilung. Ikkini dol ekko pogodani gittoi ama dhormo holabo pogodam goribong. Gitto rojeye Sonamani sroddheyo Srabok Buddho Bonobhante. Gitto gei sunebak Pragya Changma a Asif Changma. জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ। কল্লোলে ধরেছে টান। আকাশে বাতাসে বন উপবনে, নদী কল্লোলে ধরেছে টান। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা। জাতি ভেদাভেদ বৈষম্য হিমাদ্রি, লঙ্ঘিয়াছিল মহান জলধি। জাতি ভেদাভেদ বৈষম্য হিমাদ্রি, লঙ্ঘিয়াছিল মহান জলধি। সকল বন্ধন করি অবসান, গাও রে সকলে ঐক্য বিতান। ছয় রং পতাকা শান্তির নিশান। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা। অহিংসা বিজয় নিশান, গাও রে সকলে ঐক্য বিতানে অহিংসা মিলন গান। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা। Pogodangi gittoloi ama dhormo holabo pogodang gorilong. Ikkini bhante dagittun paccho sil huji mone magibong. Senottei bhante dagittun paccho sil magi lobatte bekkunor toppettun hujuli gorongor Sunanu Ranjit Karbari Changma dagire. 116 nong Amati Mojang mui Karbari. Naman jehetu bhul oye, se harone olode mui naman songsodon guribatte mui hujuli gorongor. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Saṃsāravaṭṭa dukkhato muccitvā nibbānaṃ, dukkhato muccitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, ahaṃ katvā sīlaṃ deta me bhante saṅgho. Tatiyampi saṃsāravaṭṭa dukkhato muccitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, ahaṃ katvā sīlaṃ deta me bhante saṅgho. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gahaṇaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Jai hok, sroddha bola punno. Jadi tomar bekkunor, bek poran bola, dirghokal hito suk mongol, bang kolyan boi ane, sei uddeccho gurinei dan guribar agedi 1 minute nirobota gurinei moitri gun sriti guribo. Bekkune juk goro. Moitri bhabona 1 minute guribo. Bekkune tui aro. Sabbe sattā sukhitā bhavantu. Jagate sokol prani sukhi hok. Iyan ekkan mone mone bhabo. Bekkun sugi o suge thago, ei punyo dara. Devata sabba buddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba dhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sotthī bhavantu no. Sādhu, sādhu, sādhu. Onusthanot jukkol gocche age Buddho murti dan, Tripitok dan, Ostoporikkhar dan, Songho dan, Thego dan uddije sroddha dan, tenga dan, Bhikkhu Songher sikitsa tohobil, sroddha dan orthat tenga dan, Korpotulo dan, 84,000 batti dan, Agas prodip dan, pindu dan, aro nana babotte dan. Ei danani ucchuro dibatte sroddheyo Bhante Songho Bhante dagire bekkunotte pettun ju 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 gojei bor magongor. Ei jedokkani durottun hiyor bektigoto, hiyor muri jeye geti ebong ecche tomar tara tomare ecche soridot sommogi tomar bekkunor ei punyor darar bekkunor hito suk mongol sadhito ok, inokke mongol hamona gurinei sroddha chitto loi subo probarona dinot monan sang sangi ragenei sroddha chitto loi tumi namo tassa tinbar ho. Poille Buddho murti dan ebong Tripitok set soho bekkani iyot dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ imaṃ tripitakaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ imaṃ tripitakaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu ti. Sādhu, sādhu. Asta poriskar dan paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante nassa paccayo hotu ti. Sādhu, sādhu, sādhu. Sangho dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Tatiyampi mayaṃ pūjema, pūjemiti. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ biswa santir pagodar uddesye bhikkhu songher sikitsar tohobiler uddesye taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ biswa santir pagodar. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ viparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābha paṭilābhāya. Sādhu, sādhu, sādhu. Surosi agar batti ebong panuj batti ek somare. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ caturāsīti sahassa padīpena iminā ākāsaṃ bhante saṅgho imaṃ caturāsīti sahassa padīpena iminā ākāsa pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ caturāsīti sahassa miti. Sādhu, sādhu, sādhu. Mayaṃ bhante saṃsārakantāro sabbadukkhāto mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya. O bhante saṅgho, songsaror udo no peye, dega no jeye, monor aja purei no paranar bek dugottun soran pebatte porohal kormopholore bijjes gurinei ecche ami huji mone aoj guri Trisoron soho paccho sil buji loi amar ago hale muri jeye giyati, iyo hale muri jeye pebatte ecche ami subo probaronar din madanot bekkune milinei Buddho murti dan, Tripitok dan, Osto Poriskar dan, Songho dan, Biswo Santi tegodar uddisse bhikkhu songhor ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Ecche ami ja hiju pani dali ucchorgo gorilong, sorasori anire boron goregoi. Ecche dokke, ecche gocche punyo aniyo amar moridiban debedagun, sappun, nakkun, tarayo amare, onyo jonoreyo jonom puri bilonton, gome dale sigine sigi, sikkito oi, dhormo ani jani pari, sagoro dokke gombhir madi pittimiyan dhon sompotti loi boro nok, raja proja nirbanassa paccayo hotu. Ecche amar ei dan, ei sil, ei punyo amar shoktir darai dhorme dhorme kamo trishna, bhobo trishna, vibhobo trishna, shoktir darai hono jonomot preto hulot, hemano hulot, grihorakki, sob debogon, sei tele, ei tele, sei loge, belan jonan tai, sob bilonson, ei punyo amanot sakki oiduk, ei punyo ani pene pei, bek poran bolagun sugi oduk, bek dugottun mukto onei, amar bekkunor ayu, borno, suk, bol, progga lab gurinei jadi madi nirban labor hetu jugolo. Sadhu, sadhu, sadhu. Ami ekku koroniyo moitri sutro pat guri dibo, sroddha guri suni thago. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sāgare vasanti avigatā. Na paro bhayaṃ nāññamaññassa dukkhami. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Cittaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punarevaṃ. Sabbabhaya sabbaroga sabbantarāya sabbaupaddava vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Hoda hobar nitte bekkunor toppettun hujuli gorongor Probarona Purnima Onusthan Udjabon Committee ahobbayok a 3 nong wardor member Sunanu Dangu Kiron Chan Changma dagire. Topobon Oronyo Kutiror bego poilendi Tothagoto Sommok Sombuddhore noto sire tinbar bondona janeinei, Arjo Srabok Sroddheyo, Arjo Srabok Srabiko Orohot Sroddheyo Bonobhantereyo noto sire tinbar bondona janeinei, ar ecche monche uposthit begor dangor bhante Rangamati Rajbono Bihar Odhyokko Proggalongkar Bhante dagireyo noto sire tinbar bondona janeinei, ar ei Topobon Oronyo Kutiror amar bekkunor hoittiyer bhante, Jinopriyo Bhante dagireyo noto sire tinbar bondona janangor. Ar iyot Rajbono Biharottun ecche dangor dangor bhikkhu songho, Punyojyoti Bhante ar Suman Bhante soho bek dangor dangor bhantegunoreyo Udjabon Committee-r pokkottun noto sire tinbar bondona janangor. Ar bhikkhu songho je Rangamatittun ecchon, Rajbono Biharottun, sigunoreyo mor pokkottun noto sire tinbar bondona janangor. Ar ecche amar punyo onusthanot ongshogrohon gojje dangor gorba ijebe uposthit age, dangor dangor gorba je uposthit agon, sommanito amar Rangamati Jela Porishodor bharprapto chairman Deboprasad sir dagireyo amar udjabon committee-r pokkottun dhonnobad gyapon gorir, hosto gurinei muro udi ecchon. Ar Bangladesh Jatiyotabadi Dolor Rangamati Jela Sakhar Sobhapoti Dipen Dewan sir-o dagireyo amar pokkottun otaleyo hojpana janer. Jara jara ecche dur durantottun ama onusthananot punyo bhag lobar lai ongshogrohon gojjon di bekkunore amar udjapon komitir pokkottun moitrimoy shubhechcha o mongol kamona guri dongor. Ar haittun durottun ecche jara amar bap bhei ma bon agon, oklantor porishrome ei punyo onusthan jai jukkol gojjon, tarareyo olode mui amar mor pokkottun bekkunore moitrimoy shubhechcha o mongol kamona guri dongor. Jai hok, amar ei Topobon Oronyo Kutirot bigoto 17 bojor ecche tar sthapito oye, 17 bojore amar bortoman elakar manuj ba osohay gorib onar karone ami besi unnoto guri no pari. Otite ami sorkari bhabeyo hono sidikke temon sujog subide no pei. Haje amar elakabo olode ottonto prottonto elaka. Ek olode network-or bisinno, dui olode orthonoitik songkot, tar karone olode ecche 3 nong ward-or hoda hom mui ekkena guri. Amar 3 nong ward-ot olode goda tinan parar milinei ekkan besorkari prathomik bidyaloy age. Sei bidyaloyan porjonto jorajinno bhabe osohay ejo, temon niyomito class noi, ogor ogor satro satri thik mojit pattan guri no patton. Jai hok, ecche amar olode Manmolar gorba gorbi jara ecchon, mui tara sidu ekkan olode hujoli ragem, amare judi ekra dristi dinei di sande oi, amar sob saide iskulan otiritto jorajinno bhabe class guribar sujog nei. Ei gurib manjore judi tara amare ekka bobissote firi sande oi, amar olode ei elakar aro sartok obo. Dhormo pasapasi sikkegan lage, sikker pasapasi olode dhormo. Ei kutiranot olode bhanter ekkan mono aja age, agami 26-27 salo bidire te ekko mondir argana guribo. Sei mondir botteyo amar bektigoto bhabe, orthonoitik bhabe sombhob no or. Jai hok, ami olode chesta goranar sotteyo hono chesta sofol no or. Bobissot jodi ami amar manyo ganyo murubbi jigun agon, tarattun jodi ami bobissotendi je jebhabe pare amare sohojogita jodi paide oi, ami iye dokke olode jog jokke mondir guri paribong bilinei bekkune olode sei asa loi agi. Jai hok, ecche ei Topobon Oronyo Kutir 17 bojore edikke guri tana hoda noi. Amar ei elaka jodi orthonoitik sosol thedong, amar ecche ei Topobon Oronyo Kutir onyo onyo kutiro dokke oi jelun. Ecche amar ekko sotogato mondir nei, mondir oti sotto ekkan kutir ogeyo mondir ekko dorkar. Jai hok, mui ar bej kichu no hom. Ecche mui jara jara hosto guri ecchon, sigunotte mongol, suk santi o mongol kamona guri dinei mo hodagani iyot sej guri dilung. Ontorbortikalin sorkar, Rangamati Jela Porishodor bharprapto chairman Mandola Sujanu Deba Prasad dagire hiju hoda hobar litte ekkuno tottettun hujoli gorongor. Bhikkhu Sanghor uddesye bondona, amar sorbojon sroddheyo Bonobhanter uddesye bondona gojang. Te iyot Mandola dorbar moddhe mor sroddhaban Dipen da age. Ar bohu jon, bohu jagattun ecche sroddhaban dayok dayika. Mor jara mottun senior, tarareyo sonman shraddha nibedon gorongor. Ar jara somoboyosi junior, tarare moitrimoy shubechcha janangor. Jahok, mui ecche idu prothome jana. Ei jagan seballi ekkan lob elo. Ar ei ayojok committee ahbayok sabe more phone gore se otte idu ejana. Te ettei oi tumi je vote-tan do, mui se vote guri ebar agrohi. Te more phone dede totte ami ekkan iye guri, speed boat, bhante bile hi speed boat na, speed boat do mor jela porisodot do age. Te mui sadharon manuchunor loge enei je geti saya susiton ottonto enjoy guri guri ecchong. Ebong mor college life-or bandobi ekko elo siyot, Orchona Talukdar, tar loge gom mari mari ecchei. Siyanoi mor enjoy gocchong, he. Te ja hok, ei edukko manuj tumi ei bijon bijon, jothesto gorom, tomare hoito mo hodani sunode di ekkena aro hosto dim. Te mui jela porisodor bharprapto chairman ijebe noi, sodosso ijebe ono, muiyo toma dokke ekko dayok. Karon iyeni olode tin dinne sromonor bepar. He, sara ret raja dress-o porinei dama gurelong, natokko sejone benne horone oi, goro dine je gum ja pore goi, o. Te iyeni olode meyadi bisoy. Biman jeddur odolot utto sar, tattun madi lama poregi, tel puribo poregi, jodio oneke khomota dene mone goronde ar no lamibe ki ar de, na, iyeni olode ei samoyik bisoy, borong bhante dagi no lamine paron. Tara morleyo amattun mada uguredi than, o. Tara judi tigi than, tara judi niti than, tara iyan olode puto pobitro, onek ugure bimano dokke agajot uri uri thei paron. Morleyo ama uguredi. Hintu ama pottani madir lama poregi. Te pottom surudei tumi mottun hoito di ekka hoda sunibar sor. Sigon guri ekko golpo hong, iyan jara agedi sunne hoito tara tun gom no lagibo, no sunile ekka iyo peba. Ek suror patan gorot sur ekko sommegoi, hodok hajak gorer girosso jakke, jatte mari sur gore docche. Duri duri banni, bari mune jeye thanat, OC gore hotte sar mo gorot ikko sur docchong, jeye hoide bari ani oi. OC bo hoide hudu bannoi, hoide thenganot bannong duri loi, aro hudu bannoi, hudu hado, hado hudu bot bannong. Behukkor, tui hi sibe guru picche, sagol picche, OC hoda icche, sibe do hoide manuj, edokkon hoide iri ure te huwe huwe getto huwe diye daba. Mo oye patanni. Te hotat guri ar hi uboledi ecche. O sir hoide noi noi, no debo hoide. Mo manot se buddhiyan noi jedo hoide, muiyo patan, sibeyo patan surbo. Jei hoide pebong goi. Te OC bore adot gurinei ninei ni gorot, sanne banney guri agede. Te iyo song song patan, tumiyo patan, muiyo patan, mui jeni hom jeni hoide tumiyo hoba. Borong mottun tumi ekka hoito bej paro. Te ja hok, manuj olode obbosto ritit, jeni astaban, ami jeni dirghodin practice guri, siyenir purona priti ekkan thai, nuo bhiti thai. Notunani ami sohoje grohon gottong no sei, puronani ami dharon, dhoro guri dhuri thedong sei. Iyan olode manujo sobabgoto bisoy. Te boyos briddhi jedok oi, jotoi gyan chorcha gore ekko manuj, jotoi lega pora gore, jotoi bibhinno jaga berai, totoi bhinno mot, bhinno pot, bhinno chinta, iya lagot pai, bekti lagot pai, jukti lagot pai. Te siyeni se jukti, buddhi, bekti sakkat ole bhinno iya mukhomuki oi. Te jara boka, tara torke obotirno on, ar jara buddhiman, tara juktir sathe grohon goron. Orthat mo juktiganottun jodi to juktigan dol oi, to juktigan mani lode do mor hono osubide nei. Ar moyen jodi gom oi, tottun mani lode do osubide nei, o. Te salakkune juktir bisare siyen dharon goron, grohon goron. Somokalinota sorboda amar olode gom, jodi chintat somokalinota no thai, adhunikota no thai, poriborton no thai, jiyan hoide onitto, Buddho dorsonor onitto mane hi? Circulation. He, nitto change or, sorboda poriborton or. Ei poribortonan, somokalin chinta, iyen jodi ami dharon no gori, palon no gori, Tothagoto Buddhor tothamoto achoron, 2500 bojor agedi je achoronani gojje Buddho, ami jodi ekhono siyeni sei, siyeni dharon guri thei, tahole ami 2500 purber somaj bebostar basinda. Bigyan sobbota onek projukti akko no jai 2500 bojor, te amiyo thik se poribortonani grohon no goribo. Sekke dino biman no elo. Ikke biman oye, ami hi bimanot no soribo? Ar jodi ami hoi, "Na, o 14 purush bimanot no soron, mui no jembe, Delhi ta diye di jembe, more behum no hobo ne?" O, poriborton obossoi grohon goribo. Te siyanor prekkite mor diyen ekkan ekkena mor study, iyen tumi ekmot oba no oba hoi no parim. Ikkine sei omolor pottani joloi no elak, ana no elo, bhante une je pindu soron gorone benya adong gera matte degonge, hali paiye jan. Hintu mui mone ronge siyot sandal pini pindu soron gorle hi eto besi khoti obo? Ikke pottani do nirapod noi. Garir accident oi goda pode pode ana bhanga, joloi hotta, pattoro hotta. Te diabetes rogi judi hono karone tenga padat ga gore, ta do siyen chikitsa gotte hobor obo. Te mui mone ronge pindu soronot jade judi sandal piniyo jan, eto to hono bhul obar hoda noi. Tumi hi mone goro? Mo juktin thik age ni? Na thik nei? Thik age? Accha, judi thik thai, siyan ami sabi no dibong, siyan bhante dagi bibesona guribe. Mor abedon nibedon thelo, sandal pini tumi pindu soron goccho. Jate toma tengani nirapod thai. Iyan olode ekkan, orthat ami purona iyenittun nigiliye pebong. Ajar batti jiyan dan guri, sei somoyot alor khub proyojon elo, electricity abiskar noi, lampor abiskar noi, kerosene-or abiskar noi. Te senotte ajar battiun ottonto bhante boyo jale pare, Buddho amolot sei hiyomot jara bokta Buddho elak tarayo jale paron. Senotte sei somoyot ajar battir gurutto, tatporjo, proyojoniyota ottonto bej elo. Hintu ikkine ama mono bidire je brittobodh dukke ajar batti dan gorle je punyo oi, amiyo se ajar battiun dan guri. Ebong jalei, 5 minute goda puri fele. Siyan borong dan guri guri hiyongot bedibot judi thoi, lare lare jara bokto ebak, dayok ebak, tara jala dong na, noi ne? Ar judi edokke obabi pari, ami ikke do backup light, ikko judi ami dan guri, bhante bo 1000 barottun bej sibibo sibi. Current geleyo jolibo, noi ne? Te ei je danoro kichu poriborton anana proyojon age. Ei ajar batti dan, ei pindu soron hoda, tarpor Buddho danano sidokke, sigon sigon Buddho ragade ragade bottaloi bedibot ar jaga no oi, ar bottaloi amot tole tho porer. Te ikke jodi ami ikko bor Buddho arei, bor guri ikko Buddho banebonge, Buddhor icche, Buddho murti danor uddesye jara dan guribong tara 2000, 5000 ekkan nirdharito rate siyot di ami utsorgo gorlong Buddho murti dan. Edokke hiju danor adunikota ana jai, iyan mor prostab, tumi babi seyo, jodi gom oi grohon goccho, gom no ole borjon goccho re. Te jibon ebong moron agedi sob kisui ami somorpon guri debotare, sristikortare, hintu bigyan kromo unnotir karone ikke jonmo mrittu doibadin noi. Debota aro nirdharito dede jonmo no goron, debota nirdharito dede manuj no moron. Iyen bicchej gorone no goro, hijeni hoi no parim. Hintu proman olode mui tomare ekkan udahoron dong, juktiyan jodi gom poso. Ei je ami caesar guri, normally jonmo olo pobo 2 din poredi ami tare ultrasonography gurinei degite te mature bej oye. 2 din age tare operation gurinei bair gorer. Tahole to sei doibadin noi tar jonmoan. Ar je manuccho hamakkai 15 din pore moribo, tare jodi kidney ikko songjojon guri, te aro 15 bojor bajer. Te senotte ikke jonmo mrittu ager moton doibadin noi. Bigyan onek akkoi jeye. Ei onitto mane gotisilota. Gyan sotto sorboda angsik thaide punnota no pai. Dorsone hotte gyano bodole, sottoyo bodole. Hodani jodio bor bor de, mui manuccho sigon. Sottoyo bodole, ek somoy sotto hi? Sujjoan ude dubi. Ikke noi, sujjoan ekka no lore. Kopernikas tottobo grohon gorana poredi, Ptolemy tottobo fail marinei. Ikke sujjo noyo ude, noyo dube. Hintu tara high school-or mastor, ekhono primary school-or poran je, chironton sotto hoyo, sujjo purbo dige ude, poschim dige osto jai, iyen hintu ikke mije hoda. Mije hoda do. Karon Galileor totto, bhukendrik motobad ami bad dei. Ikke Kopernikas tottor ami ei age biswas guri groho nokkotro sujjore kendro gurinei abortito odon. Te senotte sottoyo bodolai. Te siyanot jodi ijeb guri sei, 1 ghontai 885 mile bege ei prithibi purbo dige ghurer. Te prithibi purbo dige ghurile ei hiyong, ei amiyo ghurir se loge. Ghurite noi, na no ghurir. Hintu jodi bhukendrik motobad toi sei, pittimit jehetu thengan gari age, ei building-an honodin no jar, siyan sotto. Hintu abar jodi jokhon iye sei, ei sourokendrik motobad toi prithibiyan jokhon ghuriye, building-ano ghuri, gariyano bidire ekko pek puri age, se pekko gariyan jodi side ong jai, pekkoyo no gelo ne, gariyano loge, pekko no urette ai, pukko no urette ai, te no uribo. Hintu gariyan do jar, noi ne? Sei ijebe prithibiyan jodi ghuriye, amiyo ghurir pugedi. Ama building-ano guri pugedi, pugedi jar. O, iyan olode dristibhongigoto bishoy. Hone hei sei dristibhongi, sartho, adhipotto bojai ragebar monobhab, ei tinan karone manuj ami ekkan bishoyore tinjone tin dokke guri bebohar guri. Mor satte mui definition dongor, tor satte tui bekke goror. Edokke guri oi. Te senotte dristibhongi karone bej kom oi hine hojje bajegoi. Te ami jodio hoi dhormo guri, bek dhormoaniyo hintu gom noi. Bek dhormor noitik adorsho iyani, noitikotaniyo hintu gom noi. Henne gom noi? Bibhinno dhormo bibhinno dokke age. Al Qaidar neta honna? Laden. Talebanor neta honna? Molla Omar. Molla Omoro jibo Al Ladene loye, Ladeno jibo Molla Omore loye. Te ikke siyan dhormiyo dristigonottun hi hoba, gom hoba ne bojong hoba? Ta jibo te loye, ta jibo te loye. Mo ijebe mui siyan sobai gom no hom, eh? Iyan do sotto. Tara ui dhormiyo onusasone biswas goron hinei, tara siyot jeyon, no? Te ja hok, bek hora hori dhormo palele hi oi, siyon guri ekkan udahoron dong. Agedi ei Brahmonno somajor moddhe oi bed hub shoktisali elo, granong ordo bojonong, oi tumbaj pele mane ordo bojon oi. Te Gobindo ekdin jeyede jomidaro raja gorot, jomidajje, na, jomidajje jeyede Gobindo gorot. Sekke roja soler, Gobindo hotte, "Hujur, tumbaj ponne nobo pakgorottun?" Hoide, "Pangor." Ar hodo icche roja banga di, jomidajje hissu hoi no parlo de. Karon oddek bojon oye, tumbaj piyoj. Te jomidajje hena mari oye, ekdin je icche, Gobindo saido beralli, henje pijore, "Gobindo, tui icche tumbaj ponne nobo?" Hoide, "Hujur, pangor." "Mo mokko guru era naner. Tui toddo hoide tumbaj peye guru era haji. Toddo ar jado no thebo." Te siyot kichu Brahmon elak, tara somorthon don, "Oi, Gobindo guru era haji." En gotte gotte te jadottun no nigille. Jat ar iye Gobindo. Hora hori dhormo palele siyot hi oi? Ami Buddho prodorshito diya nirdesan moddhom guri palebonge. Ei je Lalon Fokir, te olode ekko Hindu, tar jokhon jolobosonto utte, te tirthottun ette tare lami don tar sohojattri gune. Kintu ekko Musolman pollibudo tare ninini seba susrusa gurine gom oye, gom one oi jokke gorot ferot diye ta mokko receive no gore, ta ma babe receive no gore. Te te jat thik gurine guri ikke fokir oye, baul oye, tare Musolman one honde te Musolman, Hindu one honde te Hindu. Thik eki bhabe Hason Raja Siledot Musolmano gorot bhat heyegoi, tar jat jeyegoi. Teyo jat ar iye. Te ei bisoyani ami hora hori dhormo palele sini obo, moddhom guri ami pale. Te ja hok, more bar bar uposthapoke iye gorer, songkipto guribatte, Lokki puja, Saraswati puja, Buddho puja no dine, no dineyo Europe-o manuchun, America manuchun shoktisali, geni. Buddho puja dile sobcheye geni obar hoda ami. Lokki puja dine sobcheye majon obar hoda idugor manuchun. Saraswati puja dine sobcheye bidyaban obar hoda idugor Asiar Bharotor manuchun. Kintu ei Lokki puja no gurinei Europe-o manuchun geni, tara majon, tara mane ei sompodsali. Elon Musk dagi honodin Lokki puja no goron. Te senotte sob puja gurinei je sob kichu orjon oi, siyan noi. Sobcheye gom lage ecche ei je Guimara unor iya, ami je iya tuli dilong, arthik sahajjo tuli dilong, ikke bektigoto mongol ebong bektigoto muktir saite somostik ebong samajik mongol ebong muktir dharona ottonto guruttopurno oi dariye. Te ja hok, mui hoda no parim, mor poredi aro di ghonta age, bhante dagi agon, tarare ei hodan somoy ragei dinei, bekkune gom thakko, mo hodani gom no lagile, iyot pele jeyo, mui polythene-ot bori bori nejem boi. Ar gom lagile nejeyo, juktiyani bibesona gojjo. Dhonnobad, bekkune gom theyo. Jarer bekkunor takkattur mui otaliye sadhubad janangor. Hakkonne somoyan sene aro hiju hoda hobar litte bekkunor takkattur mui hojoli gorongor. Bangladesh Jatiyotabadi BNP Kendriyo Komitir soho dhormiyo bishoyok sompadok Manbola Sunanu Advocate Diben Dewan saro dagire hiju hoda hobar litte bekkuno tottattun hujoli gorongor. Mo bego agedi jibe boktita di jiye, sibe amar ekko Rangamati Jela Porishodor sommanito sodosyo Deboprasad Dewan. Tare mor mora mo pore hoda ucchit olo, hitte te hissu di parlo nai. Jao, tare dhonnobad, te ekkan mulloban boktobbo diye. Ador mui tomar ekkan hoda pogodang guri dong ecche hoda. Ador hintu jela porishod chairman hintu taro na hoda elo de se. Jao, je ok na keno, tar jela porishod chairman hintu hoile na ta elo de se. List-ot ai. Jao, se to bad hoiche, tarpore je sodosyo ijebe ham guri jar, mui tar mongol kamona gorong. Ecche Shubho Probhator Boro Purno upolokkhe Topobon Oronno Kutiror ayojon onusthan poile bego poile de mui Bhogoban Buddhore bondona gorongor. Tar poredi mui bondona gorongor amar porom pujoniyo Boro Bhantere. Ar ei onusthanot uposthit ar bekkunor porom pujoniyo sroddheyo Progalankar Bhante soho uposthit, Jinopriyo Bhante soho uposthit bhikkhu songhore mui bondona janangor. Ei onusthanot uposthit amar dui sommanito sodosyo Rangamati Jela Porishodor Babu Debo Prasad Dewan soho uposthit murubbi, headman, karbari, chairman, jidukko agon, ei elakar mai murubbi, baro helle hulle, mor song somajje, jigun mor boyojesto mui tarare mui somman namaskar janangor, ar mor jiun boyos goristho mui bekkune mor shubhechcha janangor. Bekkune mui ei Probarona Purnimar aro nuo guri shubhechcha ebong obhinondon janangor. Asole ami hi hotte hi hom thik hoi no parongor. Mui idu bohut bojor age ecchong. Prai toma 17 bojor age ecchong mane idu bhante ekbar ecchong. Mui jiyen dei jiyong siyen ei roiye ete ai. Moro hobar harap. Mo dol loi homota noi je, mui sekke hissu bhantere sahajjo guri no parong de. To mui aja gorong, ami jodi samne jodi homotat jei, ini otte unnoyon prottekkani jinis otte homotar bepar. Ikko unnoyon manjore sahajjo gotte gele homota dorkar te ai. Homota no pele hintu haro jone sahajjo goron, iyan otte bastobota. Ar ek dagi adonde mui sene, mui tara hingsa no gorongor. Jigun homotat jan, tarattun daitto agede, kortobbo agede elakar unnoyon, iyen obossoi mui mone gorong. Hintu tara homotat jeinei judi no goronde oi, iyen hobar hissu nei, iyen ottonto durbhaggo de ai. Mui ekkan hoda hobar sangor, ami bekkune je Buddho sasonor prarthona guri di noi, amattun hom sahoj nei, ar baba. Ei dejot ami Buddho sason prarthona guri di, iyen hom hoda noi, iyen bekkune hintu bhabibar bisoy. Ami ekkana hoide noi, joy Buddho sason, Buddho sason firi ejok, ami bar bar prarthona guri. Ei hodanar hintu ekkan meaning age. Ei meaning otte Buddho sason ami prarthona guri di hitte. Buddho sason jonmiye hinei ami Buddho sason prarthona guri di. Ecche jodi Buddho sason ami prarthona guri, Buddho sasonor riti niti jodi prarthona guri, tahole ami obossoi Buddho sason firi pebo. Buddho sason firi ele amader bekkani nischit obo. Nirapotta, khaddo, basosthan, bekkani bhante gune gome thebak, ami gome thebong. Itte otte Buddho sason. Hintu ekkan rastro hi Buddho sason sombhob? Tobu ami sahoj guri hintu bade rai loge loge hoide Buddho sason. Amar guru honna, amar Buddho, amar ei bhante gun ecche Buddho sasonor probokta. Tara Buddho sason prarthona goron hene ami ecche bekkani hoda hoiche. Ei Buddho sason prarthona guribar pijondi amar ekkan hetu thanar dorkar age. Ei Buddho sason ecche ami Buddho sason rokka goritte ami ecche bhante gun amare netritto dedon, siyan amattun hintu protistito gorar dorkar age. Ami jodi se podot thedong bekkune, ei bhante je Ponchosil paledong, ami jodi nyay niti gottong, Buddhor achoron gottong, Buddho dokke Buddho, ami Buddhist ole hi obo, ami hintu amattun kayik manosik bhabe amattun hintu Buddhist obo, jiyan amar kolyan korai. Ekku hintu sini dega no jar. Se dega no jar hintu amar moddhe hintu ohoroho amar rajnitik moddhe ekkan didha bibhokti, dhormo moddhe didha bibhokti, ini hitte edo? Ami jodi Buddho sasonor protyokho protyasi oi, ami jodi sei, se Buddho sason obossoi firi ebo. Te amattun ekku upolobdhi goribar bishoy age. Ei je Moddhopodor hoda hoi amar Deboprosad, iyan otte sobcheye mongoljonok. Buddho sason otte sobcheye moddho sason upojogi goronor dorkar age. Ei hodan hitte hongor, ami dhori ne bame jei no parong, dene jei no parong. Ami Buddho sason jodi protistha gotte oi, Moddhopodot jebonge. Moddhopodot otte niskontok, mane ami bipodot no poribong. Hitte hono jodi pokkhopattito guri, amar moddhe ekkan iye hom, bibajon sristi obo. Mui iyan bistarito rajnoitik bhabe ullekh no gorim, amar ekku Moddhopodor asroy grohonor dorkar age. Ami jodi Buddho sasonor hoda hoi, ami ja ham te guri no. Mo ham rajniti gora, mui rajniti gorim be. Mo ham to bebsa gora noi. Bebsa ino rajniti noi, ekku bekkani seder beder oi jiyegoi. Ekku bebsa ino rajniti goron, rajniti ino bebsa goron. To seder beder oi no jebo na. Ekku bhante dagi ham, bhante dagi ham jodi ami guri di, siyan hi obo? Bhante dagi, bhante dagi ham guribe. Bhante dagi ami bichar guri paribong, honodin no paribong. Itte mui jeddur dhormo hobor no pang. Ecche jodi bibajon sristi oi, hoda hoda hongotte. Ami jodi bhante dagi hamani guri, tahole to bibajon sristi obo. Mui je hoda hobar sangor, ami je Buddho sasonor hoda hoi, ecche ami ham bhag guri na. Bhante gune ham bhante dagi gottok, ama ham ami guri na jano. Hintu bhante dagi hamot jodi ami jodi jorito oi, mui mongol mone no gorong, hi oi. Ami jai guri na keno, bhante dagi mongol gottok ar omongol gottok, siyan taro daitto, kortobbo, siyan taro bepar. Ami tara bichar guribar hono hetu nei, mui jiyan mone gorong ai. Hitte bhante dagi ecche 227 jon ani. Bhante dagi jao na keno 227 sil palan. Rongor pindon ami hi tara dokke paribong? Ami to ekdin thei no paribong. Hoda hoda hotte tara ei je ekkan nistha sare dhormo prochar gotton, bani dedon, ini hi hom hoda de? Iyen bhabibar bishoy do. Ei je tara no thele amar hi olode? Ami no thele tara hi olode? Iyen olode porospor ongo ongo ijjot. Bhante dagi tore thik tha poribo, amattun jatto thik tha poribo. To ei jinissani amattun hintu upolobdhi gorar proyojon age. Ar mui sob somoi je dhormo hoda hom, bibajon hoda hom, siyan dorkar nei. Bej hoda hola gele pondito dorkar age. Kichu kichu somoi hintu mono dorkar age. Mui ei hoda bar bar ekkan hoda hongge, mui jiyan upolobdhi gorongor, mui iyan bekkunore hom, iyot hicche hode aro nuo obo kina hon obo, tarpor mui hoi pem. Hodokkani agede silence, nirobota, jiyot uttor nei. Ar jiyot uttor dibar age siyot olode smile, ekkere ajibede, siyot uttor age, siyot hintu somoy ar no, ekkere uttor de. Ei diyen jinissan hintu amattun hintu rokka gora poribo. Silence, nirobota. Jiyot uttor age, uttor dibar somoy nei, siyot olode, jiyot uttor nei, siyot olode silence, nirobota. Jiyot uttor dibar age somoy nei, siyot olode smile, tui ajibede, siyot uttor age. Prottekkan jinis somoy bepar. Mui mone gorong, ami jatto hintu, Jummo jatto hintu honodin morto, ei Buddho jatto hintu ei Changmaguno, ami jigun Buddhist agi, tara hintu ar jibonot morto noi. Ami ekku desh bideshe sore puri, hintu amar pran otte fit raktam. Amar idu otte jidu jonmo, idu amar ekkan andolon. Prottekkan jinis. Ami rajnoitik bhabe jodi sason guri, ar rajnoitik bhabe jodi ami andolon guri, siyan onno jinis. Hintu Buddho sason protistha bhabe andolon hoda noi. Buddho sason hotte ohingsa, moitri, koruna, mudita, upekkhar hoda oye. Hintu te Buddho sason hoda noi. Amattun hintu hom sahos noi hotte. Ami Buddho, ei dejot hintu Buddho sason magedi. Iyen tumi bekkune bhabi eccho. Ami bhante hoide Buddho sason dirgho dirgho ko no hoine bekkune. Iyen hintu hom sahos, ekkan rastro moddhe jodi Buddho sason hoda oi. Tarpore ami ecche Buddho sason, amar Gautam Buddho, Buddho sason, sei sason hoda hocche. Iyen hotte hintu ekkan hi hom, mane technical ai, poddhotigoto iyen hotte ekkan hi hom tor, ei hi hom tor, iyen hotte mui tomare jiyen bujo, iyen hotte ekkan ছদ্মবেশী arale hoda oi, jiyen protyokko guri pare, jiyen porokko guri pare, ami Buddho sason hoda hor. Mui ar boktobbo dirghayito no gorim. Amar ei je bekkuno prarthona hotte ami bekkun aro milito oi, bhante ami bekkun milito obong, ami bekkune age duro firi jabong. Age boro bhante iyen jani ami dhormo gojje, kormo gojje, porishibana gojje, ami siyen amar hridoyottur upolobdhi ok. Ami jiyen prarthona gori, bhante age prarthona gori, ar bhante jiyen prarthona gori, tara bekkune prarthona gotto, amar je jagar unnoti ok. Bishesh gori je goto Matirangat, Agartala je ghotona oye, iyen ottonto durbhagyojonok. Ghotona mui rajnoitik bhabe no hom, mui ei hodan hom. Iyot rape oye kina othoba nirjaton oye kina, jiyen bishoy ecche. Rape oye kina othoba nirjaton, iyen kintu porospor, porospor birodhi gore oi. To mui hom bhai, rape ole oporad, nirjaton ole oporad, duno oporad, iyen odo sasti oporad. Iyen ekkan susto todonto gora usit. Mui rajnoitik neta hijebe hom, samajik kormi hijebe hom. Mui bekkunottun aja gorong, ami bekkune ekkan suo bor uddog oibo, nuo bojor amar Probojona Purnima ejer, samne ami porishibana guribong. Buddho sasonor joy hok, ami bekkun gom oi, ei paralle murubbi bekkune agon, bekkune ami ekkan somare thebong, duare thebong, milimiji thebong. Je ekjono bipodot ekjon thebong, iyen tumi bekkune kamona goribe. Ar samne jodi ami jodi dol homota dei, obossoi elakar unnoyon chesta gorim. Tumi bekkune tumi Buddho prarthona goro, amar je bekkune joy joy hok, Buddho dhormo unnoti hok, ami bekkune jate egiye jai pari. Sitte mui bekkunottun bor mangini, mor songkipto boktobbo iyot sej gorongor. Sabbe satta sukhino, jogote sokol prani sukhi hok, sukhi hok, sukhi hok. Hakkon somoyan puri age, sroddheyo bhante dagittun dol dol Buddho hodani sunibar. Senottai hakkon je somoyanot ami dijon bhantettun olode dol dol Buddho hoda sunibong. Polledi Kande Karikkong Morichabil Topobon Oronno Kutir Oddhokko sroddheyo Jinopriyo Mahasthobir bhante dagire dol dol Buddho hoda loi lobiyodi guribatte bekkuno toppettun ju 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 gojei bor magongor. Banaji presentation gurine tuli bondona janangor. Buddhore lagat no peni, jare lagat peni, jahada sunne ami tumi bijjiri tole tale dhormo punyo guribar aoji oye, amar to bekkunor porom pujjo Bonobhantereyo ida tuli bondona janangor. Ar amar oje agojji sroddheyo Prokalpa Bhante, Rajbonor Abhishek Pradhan, pujjo Bonobhante Sri Pradhan, tare amar panglone hoyto guri janai kritoggota ebong mono biddettun sroddha janai bondona gorongor. Punojyoti Mahasthobir, Mahasthobir Dhormoboti Mahasthobir Somutto, Raja Mahasthobir Bhante ecchon, Oporor Bhikkhu Songho, bekkunor proti moitripurno ashirbad, kritoggota. Ar bharprapto Jila Porishodor Chairman, ar amar judge sabe, Advocate Dipen Dewan Somutto, ei elakar headman, chairman, murubbi, jurubbi, gramor je sunam je asin tara ini punyo pawar sommo. Ei punyo pawar hosto guri janai, onusthan dol guri sajei janai, tomare bekkunor mono bidire bhokti ashirbad, tumi je je thago, je je goro dole dale gurinei, dhormoto jibon japon gurinei, sukhomoy jibon lab goro. Ar Guimara ghotona, Thagarpuri ghotona, je ghor pora heyon, mori jeyon, khotigrosto oyon, agat prapto onei sikitsa agon, tarar proti sodgoti kamona, ar jigun osugot agon, sikitsa dan jani modi gom odok, Ar bagigunor proti mor jibon someto someto janei hoyekkan guri hoda honge benya. Ami judiyo hoi, tolona gocchi, tolona gocchi, hintu Buddhor hoda olode mar. Karon mare no jadi, ami bhikkhu songho hok, tumi dai dai hok, punnarthi hok, gom ham guri, gom ham guri, gom hoda hoi, gom sini guri, se mara no jai. Te proboronabo emon ekko dik, durgo hule ekko tara rakhi porede. Proboron hotte durgo hule juddho guri aro gora porede mon. Elle baneyon durgo, ecche onusthan, elle di ucche pojjonto, binne pojjonto jor, di ucche thana thai no patto, elle di uro teka iyo ya, ret ektana je padon, agri arai, thana arai suri thaliyo. Toile, hoyto tomaro hoyto ei paribar ado na hoyto. Te jao, ei Siddhartho jemon maror jang bada elo bekkani otikrom gurinei, Buddho gyan lab gurinei, tar jemon sotto buji, tarpor tar lab buji dhormo amare tomare pele didi, thik sebabe ami tumiyo bekkunor mon doro guri mono hujiye ham goranai, je Siddhartho marore joy joy guri Buddho oye, ami motamoti marore hiju amla joy, joy guri parlong, ei mone gorongotte. Te ei onusthan guribatte je elakar manuchchune je ami hosto bisto goron degong, ini hono decoration manuj na, ei je dugo manje ham goron, ar je tomare hiju haban, ini dugo manje ham goron, te ar iyot potaka hijeni iye goccho, ini Rangamachettun bishesh guri porichito potrika, Dhormo Potrika, tara iyot tulo sonne sotto sot potaka tara banei don. Ekjone gai bektigoto iye prai 300 na 400 iye guri diya, bohut jone 100 200 guri milinei nana bhabe don. Ei je Buddho je potaka, je potaka somman guribatte. Te tara jodi punyo bhagi oyon, tumiyo se potaka iye larinei je somman janei, tumiyo punyo bhagi ola. Ar juro juro tumi ecchon, tara bekkune milinei sommadan gocchon, Buddho dan gocchon. Ar ekjonor bap ma, iben nahi mara jeye, amar molle lage, giri hale. Te tarayo tara ma bo disse punyo guri dedon. Ar amar jodi potaka iye guri dedon, tarayo bekkune mili dan gotton, aro onnanno agon, Uttom babu dagi, tarayo gorbo dan gotton, mili gotton, aro edi bohut jone manuj bibhinno edi golla gaj. Te jao, bekkune milinei, edu manuchchune gorib jaga, pani dubei jaga. Hoyto sikka dikke nei, ayon dinei, tar ugure hosto bisto guri, tara je dhormo punyo gotton, ei putira rokka gotton, more dibe habadon, tara bap teni mui idu agon, tara proti ebong tumi jara mor murubbi, tumi jara eccho, tomar proti kritoggota, sadhubad. Ar jure jure amar je dukko nana jat eccho, ar ekjone gaji oi thai, eju eju ei potaka sohojogita gocche. Mane je jebhabe ei punyan guribatte sohojogita goccho, bohut jone tenga padi don, ei no parleyo, ar ekko amar mui jibon lage, te bol bol ani hiju time loi de, te more phone gocche, te hoide bana more ekku no hoi. Hoide bana bana ekka phone guri, mui guri phone guri. Ele je message thange, hoide ar hono hobor nei. Te mui tore tine, une saratte, te lage tine hore. Eibabe hoda di, hiye di, mone di, tenga dinei, ba hoda dinei, ba hudu dan guri, je ja punyo goccho, ei punyo phole je jidu thago, je jen goro dole dale guri paro. Iyen mui Buddhottun, Buddho Bhagabanottun song, koti koti Buddho Bhagabanottun bor magi dongor, prarthona guri dongor, ebong bagi jibona gelle bojor Oni, ta ekmatro bon sohid Oni, te mara jai gelle bojor hi tenga tuli di ei onusthanot. Te ebaro je oda je ekkan pholo diye, te tara ei duo dagor ghor bari puri jeye, dogan pat puri jeye, habor subor puri jeye, ei duo dagor. Ecche onusthanot tumi prarthona guri do. Tara jigun abar iye buli heyon, jigun mojjun, jigun sotbuddhi lab ok, jigun hoito chikitsa din agon, tara puri chikitsa guri dole dale jadon adi, tara poribarot amar jador nijor sigi ettok, ar jigun ghor gora guri, ghor tara guri agon, rode jore biji agon, tara jate jadi madi ekkan sohai oi, ebong tumi jai mono buk moi murubbi agon, jate hoi je tomaro sohojogita lagibo. Tumi jemon onyo jon sara soli no paro, tarayo ami sebhabe soli no pari, bekkunor sommilito prochesta jate poribar, jat, dhormo, elaka, dej jate rokka guri pari, iyen bekkuno sidu hojoli ebong Buddho dhormo songhottun punyo grohon bor maine, ecche ja ja punyo goralo, ei punyo darai mui je gyatigon, ubot tole sugi odok, obab obab puron ok, suge suge tara suk din dibarok. Tumi jara gottone ei puri Ramo ettun juro hoittun ettun ja ecchu, idu manuj sidu bekkuno prochestai, ja punyo gola, ei punyo darai hon abot bibot pang bibot bibot thele, tin halo jero nirapode niroge suge sante tumi jar jar ham hoda sante guri paro, dhormo jibon japon guri, bai jon tumi halo paro jibon sugoro koi, ei punyo darai, ikki bek, poran poran ge, pettu de, pettu de, bekkune sugi odok, sugi oi bor maine, mohodayo, tum guri dilu. Sadhu, sadhu, sadhu. Sanattai, Rajbono Biharot abasik prodhan, songho prodhan, ecche dhormoholabot bego dangor suganano, sroddheyo Proggalongkar Mahasthobir Bhante dagire, Buddho hodaloi lobiyot gurinei ama Sriti Probarana Purnima dhormoholabot nokbas guri tumrittoi dibatte bekkunor toppettun juju goji bor magongor. Se loge amiyo dhormoholabottun andol oi jebong, mui Purnima Changma. Mui Jasmine Changma. Pottuni gotte hodar bagot mone no hoye, ubojabot guri thebor okkin pele, sroddheyo Bhante Songho dagi a Manbola Sunanu a Sunanobi gorba gorbi bap-bei ma-bon. Toma bekkuno sidu hena se, bekkunore sittigol baligi somare ju ju. Mui Buddho, Dhormo, Sanghor ononto ononto gunore sroddha gorongor, bondona gorongor, pujjo bhantereyo sroddha janei bondona gorongor. Bhikkhu Sangho, sumuddo, upasok upasika, dagi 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 punyo guriye unor dirghokal hito suk mongol balet kamona guri dongor. Ek mukhiya babile sinta gorle hissu gora no jai, gora mone no hoi. Ar ek mukhiya onyo mukhiya babile sinta gorle onek hissu guribar iccha jage, mone hoi. Kintu ami je dhormo bibhagor niyontrito ami. Se bara iyoi guri no pari, jei no pari. Iyan sotto. Toi bhikkhu songho, gunottom bhikkhu songho agon. Tarao iyoi no san tumi osubidat thago, dugot thago, somossat thago, bipodot puri thago. Iyoi ami no sei, bhikkhu songhoi no san. Hintu no jeneyo hissu guri no pari. Te tumiyo no so. Ei obosthat jonom haniba. Hintu guribar sole ei je dorja guru oi jai, hono jone udit guri no paro, no hoiche. Tahole ei kormo sara, kormo niyontron sara hissu noi. Jodio ami nana sastro jani, jukti jani, torko jani, bigyan jani, iyeni loi amar dukko, ei omongol bipod iyeni mukto oi no pari. Bekkune iyeni degir, bujir, bhuktobhogi on. Toi guribar hi age ar? Toi jai hok, mor iya olode, jedokke somossat thedong sat, dugot thedong sat, khotigrosto odong sat, baji muri thedong sat, je hi hoi, Ei je gyanan, orthat Buddho je sottoan, dhormoan, iyeni chorcha guri ja poribo, biswas raga poribo. Iyeni loi muloto jar jonom tar hadi ja poribo de. Ar onyo hono iye nei ar. Chesta goro, hi hoi, pot hobo, ujonyo odibe, othoba ei je bisringhola, dukko, durdosa, omongol, ei somosto ini niroson goibe. Ei Changma hoda onegei hon, chesta gune dukko honle, chesta no gorle hono dugottun sore no pare. Chesta gorle, gyan buddhi kusol hade parle, dangor dangor omongol abot bibot dukkonittun rokka pai. Ei, te iyan bekkun oido, se hujoli ranine, ekka somoy nei, dhormo hoda hobar. Probarona, ei probaronar punyo loi, dikke no dikke poran bola somotto, muri jiye baji thiye, bekkunor dirgho amit suk mongol ok, ebong ei dhormo achoron punyo lab gorana ebong gyan chorcha, sotto chorchar darai hono ek somoy, hono ek jonomot jate nirban suge sugi oi paro, bekkune sugi oi pari, ei bor magine prarthona gurinei mor badi hoda iyot tuli dilung. Sabbe satta sukhita bhavantu, debotan bek pran bola sugi odok, suge thadok. Ebong tumiyo bekkune sugi o, bekkune nirapode niroge suge thago. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mile morot. Mile morot bekkune somare hobo. O aojon pujoniyo Bhante Songhodagi, ecche 2569 bojoror 2025 salor October major 3 tarik, 1432 Bangla, Agin major 18 tarik, Sukkurbajje dinot ami Topobon Oronno Kutirot siji probarona onusthan gori. Gelle probaronattun dhuri ecche probarona song ami hiyedi, hodadi, monedi, janinei, no janinei, judi Buddho, Dhormo, Songho ar Kolyan Mitro Bhante Songhodaidu onnai, oporad, bhul, golot guri pele, siyani pujoniyo Bhante Songhodaidu pogodang gurinei Buddho, Dhormo, Songho ar punno holabot subo oye Bhante Songhodagi ami bekkune hamabotta pujori guri. Pujoniyo Bhante Songhodagi, kirpe gurinei tumi amare hema guri diyo. Di pollatteo hamabotta pujori guri, tin pollatteo hamabotta pujori guri. Ma bon logor hema sana tumole bap-bei loge at tulinei sadhubad diba. Aro bap-bei logor hema sana tumole ma bon loge at tulinei sadhubad diba. Ma bon loge bap-bei logor idu hema sana. Ma bon lokkun mo somare somare hobattai hujuli gorongor. Bap-bei lokkun tumi no huyo. O aojon pujoniyo Bhante Songhodagi, ecche 2569 Buddho bojoror 2025 salor October major 3 tarik, 1432 Bangla Agin major 18 tarik, Sukkurbajje dinot ami Topobon Oronno Kutirot siji probarona odhisthan gori. Gelle probaronattun dhuri ecche probarona song ami hiyedi, hodadi, monedi, janinei, no janinei jodi onnai, oporad, bhul, golot, duj guri pele, siyeni pogodang gurinei Buddho, Dhormo, Songho ar punno holat subo oye Bhante Songhodagi mujungot ami bekkune tomar sidu hemabotta hujuli gojei. Bap-bei lokkun kirpe gurinei tumi amare hema guri diyo. Di pollatteo hemabotta hujuli gojei, tin pollatteo hemabotta hujuli gojei. Te ikke ami bap-bei lokkun tumi bekkune mo somare somare hoyo, ami iyen pujonar sej ole ma bon lokkune bekkune attan ubo gurine guri amare jure jure sadhubad dibatte hojoli gorongor. O aojon pujoniyo bhante songho dagi, ecche 2569 Buddho bojoror 2025 salor October major 3 tarik, 1432 Bangla Ajin major 18 tarik, Sukkurbacche dinor ami Topobon Oronno Kutirot siji pobarona odhisthan gurir. Gelle porbanottun duri ecche pobarona song ami iyedi hodadi monedi janinei no janinei judi onnai, oporad, bhul, golot, duj guri thele siyani pogodang gurinei Buddho, Dhormo, Songho a punno holabot tubo oye bhante songho dagi mujungot ami bekkune toma sidu hema botta hojoli gojer. Ma bon lokkune hirbe gurinei tumi amare hema guri diyo, di bollatteyo hema botta hojoli gojer, tin botta, tin bollatteyo hema botta hojoli gojer. Sadhu, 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 sadhu. Nijor lab sinine, gunor ham bajilone. Parok te bongo bannettun, balot durot gurine. Attoan arjo pode, mal gujdine adibo. Nijo ade nijor lab, jukkule nei ragebo. Nijor lab sinine, gunor ham bajilone. Parok te bongo bannettun, balot durot gurine. Monot ragebo punyor bole, piye Buddho dhormoan. Ju hadilo amot lageba, akkonye manei jonoma. Monot ragebo punyor bole, piye Buddho dhormoan. Ju hadilo amot lageba, akkonye manei jonoma. Guji guji e janye ju ebonge hono hoda nei. Punyo hamot ebong sitte ada dukken lagine. Nijor lab sinine, gunor ham bajilone. Parok te bongo bannettun, balot obo hamani.